баъзе аз суннатҳои рӯза ки барои рӯзадор муҳофизат кардани он мустаҳаб мебошад савол суннатҳои рӯза кадомҳоянд ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор рӯза аз бузургтарини ибодатҳост аҷру савоби рӯзадори боихлосро танҳо алло таало медонад паомбар сл всм гуфтанд ало таал фармуд ҳар як амали фарзанди одам барои ӯст ба ҷуз рӯза ки барои ман аст ва ман мукофоти онро медиҳам ҳадис бо ривояти имом бухорӣ ва муслим рӯзаи рамазон рукне аз рукнҳои дин аст ки бояд мусалмон ба рӯзааш муҳофизат кунад ва новобаста аз он ки рӯзаи фарзӣ аст ё нафлӣ эҳтиёт намояд то ин ки аллоҳ мукофоти олиеро барои ӯ ато кунад рӯза суннатҳои зиёде дорад ин ҷо ба чанде аз он ишора хоҳем кард аввал агар бандаи рӯзадореро каседашном диҳад ё ба ӯ ситеза кунад бар ӯ суннат аст ки дар муқобили бади бо негӯ посух диҳад ва бигӯяд ман рӯзадорам дуввум саҳархӯрӣ барои рӯзадор суннат аст зеро саҳархӯрӣ баракат дорад севум зудифтор намудан ва дер саҳархӯрӣ кардан است. سنت است چهارم سنت است که با خرمای تر افطار خود را آغاز نماید اگر آن را پیدا نکند با خرمای خشک افطار خود را شروع کند اگر آن را هم پیدا نکند با آب افطار خود را آغاز نماید پنجم برای روزدار مستحب است که هنگام افطار دعای زرین را بگوید تشنگی رفت رگ تر گردید اگر الله خواسته باشد مکافات ثبت کردید ششم برای روزدار بسیار دعا کردن مستحب است чуноне ки пайонбар сл л л всалам фармуданд дуои се гурӯҳ инсонҳо рад карда намешавад дуои пешвои одил дуои рӯзадор то ин ки ифтор кунад ва дуои мазлум ҳадис бо ривояти имом аҳмад имом нававӣ раҳимаулло гуфтааст барои рӯзадор мустаҳаб аст ки дар ҳоли рӯзадорӣ مهمترین خوسته های اخروی و دنیوی را برای خود و برای کسانی که آنها را دوست می دارد و برای مسلمانان دعا کند و یا از کتاب المجموع هفتم آید روزه رمضان عمل های زیرین امری مستحب است یکم نشستن در مسجد به خاطر تلاوت قرآن و ذکر الله تعالی دوم اعتکاف در دهه آخری رمضان سوم نماز تراویح چهارم بسیار صدقه کردن و زیاد اجرا کردن عمل های خیر پنجم پنجم مدارسه قرآن امام بخاری و مسلم از ابن عباس رضی الله عنهما روایت کردند که گفتند پیامبر صلی الله علیه و سلام سخاوتمندترین مردم بودند و بیش از همه در رمضان هنگامی که جبرئیل علیه السلام با آن کس دیدار میکرد سخاوتمندتر میگردیدند جبرئیل علیه السلام در هر شب رمضان با پیامبر صلی الله علیه و سلام دیدار میکردند ва ба паонбар сои всм қуръонро мудориса мекарданд расулуло сои всм аз боди вазанда низ саховатмандтар буданд рӯзадори худро бо корҳои беҳудаву бефоида нагузаронад зеро хоби бисёр шӯхи зиёд و این گونه عملها به روزه اش تاثیر خواهد گذاشت این چنین تمام فکر و خیالش را به خوردن خوراک ها و نوشاکی های رنگارن بند نسازد زیرا این گونه خیالات او را از بسیار کارهای نیک در ایام روزداری باز می دارد الله سبحانه و تعالی دانوتر است